Zaman perjuangan nu baheula hasil gawe persatuan sok ah. Koma. Kecapangan zaman ada kalau panggungan nu kamaseur Pajajaran tempat payung keadilan. Alah. Ayeuna dikondangan mopo tias warisan nyucruk galur cacandran Siliwangi. Hiburan yang hiburan. Pahlawan juru Iya. perjuangan lambang kejayaan Siliwangi gerak peninggalan. Wih. Geus kumbalan putra Pajajaran anyar wewanginan teu pawencar. Au. Isi, isi. Aya suara. Alah, alah, alah. Aja. Empuk kukuh tur sabar dina tandukna teu ingkar Siliwangi ginanjar kasatria nu kawentar. Wasih tutur. La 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 la. Tuluykeun asma luhur. Keur tugas nu luhur numpas nafsu takabur. Perjuangan nu baheula kiwari karasa hasil karya para leluhur. Prajurit Siliwangi keur panyempai tekad nu suci ngadak bari mawa aji di bumi ibu pertiwi. Semar Semar ya kekelar Semar Semar ya kekelar Semar kuncung ya pakuningalan. Aduh, alhamdulillah setelah habis break ya nih dia. Iya. Kita lanjut lagi ceritanya. Ya, dicabut lagi. Ah, Ua mau fokus benang merah ke anak Ua dulu. Iya nih. Udel, coba ke sini sini. Set. Laki-laki udah berapa kali dipanggilin tahu saya. Manggil-manggil. Oh, bosen dipanggil aki-aki lagi. Mending kalau mau bagi warisan. Mau apa tahu ya? Ah, warisan diomongin. Lagian tuh bang punya warisan 30 meter. Ya. Buat apa kon kagak ada untungnya pisan. Buat kober paling. Jadi selama ini Udel bapak perhatiin banyak bengong kayak orang kesel sama orang tua. Ngomong kasih tahu apa kemauan Udel. Hmm? Ya. Jangan ditahan-tahan, jangan di asal sedikit orang tua manggil kayaknya boro-boro jawab, nyolek juga ogah pisan Roman. Kasih tahu atuh, kasih tahu, kasih tahu. Ngomong. Ngomong atuh, Kang Udel. Jadi kalau ada permasalahan sama orang tua, kita harus bermusyawarah. Karena bermusyawarah Bermusyawarah. Lu sireng kalau ngomong yang benar, bermusyawarah. Nah, mending aja kalau kita udah ngomong sama orang tua masalah kemauan kita, diturutin apa enggaknya mah terserah. Yang penting Kang Udel ngomong bener gak, Pak? Makanya kasih tahu bapak, kalau nggak dikasih tahu nggak mungkin tahu. Iya. Ya. Justru itu kudu dikasih tahu. Siapa tahu nanti tahu. Siapa tahu nanti bapak bisa tahu. Nah, gitu. Kalau nggak dikasih tahu ya mana mungkin tahu. Iya. Demikian dari saya, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ari ngomong sing bener atuh sia tereng. Oh. Tahu. Ente nempo bapak keur lieur apa? Heeh. Geus salajengna we, Pak, nyanggakeun lah. Set teh. Punya saudara dari sononya mau pada ngomong-ngomong mah nggak ada yang bener pisan. Jadi begini, Pak, saya banyak ngelamun, saya banyak bengong. Kemauan saya mah dikata berat enteng, dikata enteng ya berat. Iya, makanya ngomong ke bapak, apa sih yang mau dimau? Saya pengen kawin, Pak. Si aki-aki orang pengen kawin ditawain. Ih, wajar, namanya lelaki mah pengen kawin, pengen berumah tangga mah wajar. Hmm? Emang dari sononya kudu begitu. Kudu masing-masing ya ada pasangannya. Laki atau ke perempuan, Perempuan ke laki. Perempuan atau ke laki. Itu juga, Pak, yang diomongin. Yang udah ngomong dibulak-balik. Normal atuh. Jadi Udel lagi suka sama perempuan orang mana, bocah mana, anak siapa, keturunan siapa. Yang namanya udah dikasih tahu, namanya orang tua mah udah pasti anak kepengen kawin mah didoa, direstu. Yang penting bapak gampang milik rezekinya, bisa ngebiayain anak. Ya itu, Pak. Justru saya ini kegila-gila sama si cantik. Kalau udah keingetan si Neng, kalau saya datang ya ilah, Pak, itu kerak telur kadang-kadang saya doang yang diperluin. Suguhannya banyak banget, kadang-kadang martabak biar setengah loyang ge. Iya. Saya kalau ngelihat barang-barang yang lain kalau ngelancong ke sono bawa mobil, bawa motor, saya mah tobang modalnya jalan kaki. Ah, sendal jepit doang. Di sendal jepit ge lain sebelah. Bawa oleh-oleh martabak setengah loyang itu ge boleh jual pisang kepok, Pak. Itu meninggal terserah. Perempuan mana yang Udel suka, perempuan mana yang Udel mau. Kasih tahu ke bapak. Tinggal babeja. Jadi begini, Pak, sebenarnya saya sukanya sama Dewi Lelasari, anak Mamang Togok yang ada di Tegal Growong. Ah! Aduh, aduh, hai anak. Eling, eling atuh. Satuna ku Dewi Endang Lelasari. Siapa itu teh? Anak Togok Beja Mantri. Sedangkan Togok Beja Mantri ama Wa ama bapak bukannya orang lain, masih saudara Udel. Aduh, eling atuh Edi. Ah, Kang Udel mah PA kali pikirannya. Peong kali. Lah, perempuan banyak Kang Udel segala. Dewi Lelasari mah anak Mamang Togok. Lah, pikiran bener kurang waras ini Udel. Perempuan mah asal mau ngikut saya aja. Apa tahu ngikut tukang rebab tuh, Ade Keloji. Loji banyak. Asal mau, tinggal pilih apa yang perutnya betato. Aduh, betato. Aduh. Paha bertato ada. Ada. Ya ilah lu maleng yang kalau ngomong gak masalah kesukaan mah ke siapa aja tuh, Rek. Aja tuh. Ya bukan masalah gitu itu teh. Dewi Lelasari teh bukan anak siapa siapa, anak Mamang. Ada yang di Kita satu darah satu darah satu. Ya, ilah, ilah. Boga dulur teh meni gelo kabeh. Jangan Udel kalau ampe ke Dewi Lelasari, sedangkan Togok sama bapak bukan orang lain, masih saudara. Hah? Ya itu mah iya menurut bapak, saya juga tahu, Pak. Habis saya demennya ke situ. Saya ngebayangnya ke situ. Kalau malam nggak pulas tidur, kalau saya bengong, rasanya ngelihat pohonan ge, kayak Nyai Lelasari ngedipin saya. Lihat teko kayak Lelasari we. Ngelihat teko ge, kayak pinggulnya Lelasari. Ah, emang orang kalau udah demen perempuan emang rada kayak PA. Iya. Nggak punya duit, duit apa kayak dilakonin terus. Sambet. Nggak bedanya itu tukang bonang tuh. Duit buat setoran motor, buat ngelancong. Udah kerjaannya. Lu diam apa, Reng? Gue lagi ngomong serius ini. Nggak tahu. Ini mah masalah ini mah, Pak. Bapak izinin atuh syukur alhamdulillah. Enggak ya saya terpaksa, Pak. Saya mau ngelamar sendirian ke bagian. Itu mah bapak nurutin saya. Ih, bukan masalah ke situ. Namanya orang tua, anak punya kemau, ini lagi mau berumah tangga, diizin. Masalahnya ini anaknya anak Togok, masih saudara Udel. Kalau bisa menyari perempuan lain. Itu yang nari gitu rada. Itu janda itu. Janda itu. Apal banget ya, Pak. Ih, anak ke satu. Kalau apa datang we ke Uwa. Uwa ya. Set Uwa mau promosi aki-aki mah. Ya, sekali lagi, Pak, Bapak izinin enggaknya saya mah tetap mau berangkat, Pak. Saya mau minting terus restunya aja dari orang tua. Saya permisi dari hadapan Bapak, saya Pak. Tadi atau mau ditubruk mah. Aduh, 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 aduh. Gareng, ikutin si Udel. Kalau bisa jaga, larang jangan sampai kejadian jadi ama Dewi Lelasari anak Togok. Ya oke, siap. Saya kerjakan dari utusan Bapak sebagai orang tua saya. Sebab sebelum Bapak itu anak dulu. Berangkat. Saya permisi, Pak. Iya. Saya permisi. Saya mau ngejar Kang Udel. Iya, didoa sama Bapak. Saya permisi. Berangkat, Reng. Emang nggak ada 2000 atau 1000 atau Aduh, anak si ampun. Ya, kita liatin aja gimana kemauan si. Ayo, cepot. Lu ngapa sih, Reng? Aduh, aduh. Kang, emang Kang Udel udah luas apa pengen jadi juga sama Dewi Lelasari? Ya pan tadi gua ngomong, Reng. Sengkilang sapa-sapa boro-boro lu ngelarang. Apan bapak yang ngelarang gua nggak gua turutin. Gua mah kalau udah demen mah udah, gua mah satu. Lu mau ngikut gua syukur, enggak ya udah lu jangan ngikut sama gua. Ya gua mah tuh ninggalnya segini ya, kalau gue emang jadi sama Dewi Lelasari nggak diterima di rumahnya, ya gua ngontrak atuh. Pakai kontraknya. Iya, dari saran karang mah banyak kontrakan, ngekos-kos ke banyak. Banyak kos-kosan. Iya, yang lain mah pada mal, gua nyari yang sebulan 100. Mana ada tuh kontrakan sebulan 100. Pinggir situ. Pinggir situ ada. Bukan ke situ, Kang Udel. Kang Udel modalnya apa kayak yang lain? Modalnya duit, kendaraan, makanan enak-enak lah Kang Udel. Ya kalau masalah ke situ mah, Reng, ya emang nggak punya apa-apa. Ya kalau dianya kayak demen sama gua, Aduh, ya gua mah gini aja, Reng. Selama gua emang ini gua punya ilmu dikit-dikit dia dari bapak. Iya, orang-orang mau pada bawa duit apa gua mah enggak, gua mah itu aja ilmu yang gua lamarin. Apa sih? Nih, gua punya, Reng, nih. Bismillahirrohmanirrohim. Tuliwis ngaraning wiwir, tiliwat ngaraning saik. Brai kawas tanggal 14, mangka siap mangka untuk mangka welas mangka asih malik asih Dewi Lelasari ama udah coh coh coh, ya segitu gitu. Set. Masih kayak zaman dulu aja, orang-orang udah nggak pakai ih. Itu asian itu. Asihan Dedi gue punya. Iya, kalau emang anu saya bantuin dah. Lalu punya Dedi. Iya, gua kasihan sama lu. Lu orang ditulungin pisan sama orang tua lu. Lah iya, kalau bukan temen siapa yang kasih, gue mah udah nggak punya emak, nggak punya bapak, saudara gue kadang-kadang ingat, kadang-kadang enggak, Dedi. Iya, kalau nanti gua bantuin nih. Iya, bantuin dah, Dedi, bantuin. Iya. Kayak dibuang ya. Pakai bismillah. Oh, bismillah. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Gumelik di jero cai. Nah, Ya, dia pakai Sunda. Anu, Oh, Sunda. Ilmu mah jarang yang Betawi. Iya. Sunda, sebenarnya. Jawa tuh, iya. Namanya syariat mah dari Jawa, dari Sunda. Ada ya nih dia. Ada. Coba ulang gimana? Balik lagi, balik lagi. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Gumelik di jero cai. Gumelik di jero cai. Gumlendang di jero liang.